Angang macha yauna Kuki militant singna phajinkhiba meeoi taruk tekta kaidana thadoknaba hotnari haina wangkai SMB constituency gi MLA Th.Arunkumar na phongdorakle wafam asi ngasi Imphal Art Chorus Student Union na sinduna Manipur da ahanba oina numit humni chathagada by street art exhibition hangdokpagi thoramda phongdokhibane Imphal Art Chorus ki campus da chathakhiba art exhibition hangdokpagi thoram aduda Art and Culture gi Deputy Secretary Sunanda Thoksom amade Imphal Art College की Principal Khongam Dili Kumar na Thaurum gi maru oiba mitunglen oina sarukya khe exhibition hongdokpa aduga mari lenena MLA na phongdorakpada lamdam asigi art ki haurakliba meeoi sing atuki matik talent lei exhibition asina su makhoi gi leizariba talent sing miyam da khanghanba ngamlagani asigumba talent leiba kaya pukning thaugatuna lamdam asibu sak takpada achauba thongdang loriba artist singi thongna hapsi abaromda paumi singna hangba wahangi paukhum piraduna MLA na makata na hai khulai paiba masel khut thoknaba duna amaromda thamlaga micham phajin duna thambagi thawong ta singna condemn tawi makhoi butek ta kaidana thadoknaba lenga ki maikai dagi hotnari haiba wafam thamkhe मैम दसु अपील तौजरी सी सिगुम्बा एग्जिबिशन से कोई इंकरेज तौसी मैम सु लापियु मैम सु मिंग ताबियु फजना येंगिरकांदा अपाम अपाम्बा लाइसिंग लेबीदना लोबीदना अंगांसिंग गच्चरी साथो साथी सिंजिबु इंकरेज तौदना अमसुंग आर्ट की लमदा मणिपुरी मैम से खंगदने आर्ट एंड कल्चर लजबनिना कोई आर्ट अंगांसिंग सी तुकी मतिक स्किल लेबनी मोय टैलेंट लेबनी आइडियाज मैम अम लेबनी मोयबो अखोइना मोटिवेशन तौरगा हेना वांगबो थाका चटखिबा ngamnaba अखोइ मोयबो support to have a often saying and G see I'm live Tiba, Dumba, Yam Nuaitaba, I'm the notion of Bangang Yanta River, the gay, the Mandalay of one piecing. Hazil Laga, over Sugunda Sea, and Nuaite, but I buy a sen, Kutuna, Nutamanda, Nutamakanda, innocent people sing the Punzilaga, could get advantage of Novasi, Museum Nuaiti, Maggie the gay, can Mumon they condemn to say to that over the book, the government. Honorable Chief Minister na to initiative laudana akoi singadu tekta kaidana thadoknaba list tawna ba akoi am thakta honajari